Mamedi ntumelle ke hoa madume ke bo ke dikgomo hole le haufi hohle mo o mametseng phutsalatso ya Moafrika FM o lo hona teng ke bo ka dikgomo ile ha re kena ka hare ho nako ya hora ya ditaba lebitso la ka ke Diteboho Hlakane ke sebile ke simolla ditaba tsena ka ho balla bohashana ba tsona. Mok'hanselara wa Majakeng o tshwengwa ke dintwa tsa metse e meraro tse saeng moriting. Mokgatlo wa Lesotho wa dibini o boetse o wele ka phatla. Bana ba neng ba siuwe le mosadi ya nang le bokoa ba puo ba phuthwa ke Mosamaria Ha-Mmeta. Fumana pitsa ya ditotla le ntjhafatso bakeng sa kalafo ya batho le diphoofolo mafung a ka ntle le ka hare ho mmele. Ho phekola asthma, ho thibela botsofadi le ho matlafatsa ba imelwang ke ntwa ya lehlanahlana. Ditaba ka botlalo. Seboka sa kopano ya dihloho tsa dinaha tsa tracker ya SADC se thuholeditse boikitlaetso le kgatelopele ya Lesotho hodima tlhopho botjha. Motlatsi wa tonakgolo ya Lesotho Monghadi Mathibedi Mokgothu o ile a fumana mahofi a thibang ditsebe ka mora ho rapalatsa kgatelopele ya mmuso wa habo ka pela tsona ka direfomo tsa naha ya habo ka la pele la beke ena sebokeng se tshwaretsweng Lilongwe Malawi. Tlaleho ya Monghadi Mokgothu ile ya matlafatswa ke ya President Cyril Ramaphosa mokena dipakeng wa SADC ditabeng tsa Lesotho. Monghadi Mokgothu o lebelletswe ho fihla Lesotho ka nonyana tshepe ka la bonela beke ena ha le tla be le hlahlamela ditaba ho tla le hale ha kwela ditaba. Mok'hanselara wa Majakeng Ha-Mahala Mathaba Mokhotlong o re ha sa tseba hore a tswe ka lefe lekhalo ho tlisa khotso dipakeng tsa metse e meraro e loants'anang ka lebaka la lekhulo. Onghadintsane Mosedi o re ho tloha ebile Mok'hanselara ka mongwaha wa 2013 ho fihlella selemong sena e sale a leka ho kopanya metso eo ka mafapha a fapakaneng empa ha ho pheko. O re Majakeng ha-Mphatshwane le Masakwaneng ke yona metse ye a kileng a re morena wa sehloho wa Tlokweng sepolesa le mmusi wa setereke seo ba kena dipakeng ho tlisa tharollo empa ha e be teng. Ditaba tsena di bile tsa tiswa ke mmusi wa setereke seo Monghadi Dinake ya bileng a re ho ile ha tshwarwa pitso ka makgetlo a mabedi haufinyana e sa bang molemo. A ba a re ntle le hore marena a kene taba eo ka tio ha hona ho eba le tharollo ditabeng tsena. Ho tla le ha mohlalefi kokoropo o mametse phera ya phutsalatso Afrika, phutsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba Moafrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Motlatsi wa phala ya mokgatlo wa Lesotho wa dibini o re mokgatlo o boetse o wele ka phatla setho se seng sa ona se bina mmino wa modubedi Monghadi Paulo Modise se timetse mme se tla bolokwa ka la botshelela la mafelo a beke ena Roma Hamama Maseru. Monghadi Tledi Masediadia o re setho sena sa mokgatlo se timela jwalo mokgatlo o eta ho boloka se seng felleng masokela dibekeng tse pedi tse fitileng se ileng sa bolawa ke koloi e ileng ya setjhaisa. O re ditshebeletso tsa phupu ya Monghadi Modise di tla simolla ka hora ya bosupa hoseng ha letsatsi le boletsweng mme bohle ba tlang ho ya moo ba nne ba hopole ho boloka melawana ya COVID-19. Ho tla le ha Mamatebele Mokwenehe o se o ka lefella ditshebeletso tsa Moafrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho tshelela supa hlano le ha isele ho akgela ka Mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Monna wa Ha-Pokane Botha-Bothe o re baholwane ba haeba babedi ba khakhathilwe ke masole a ileng a balata habo bona ba ntse ba ikoretse mollo ka tlung a bitsitswe ke moshanyan'a lelapeng leo ya sa rateng ho khalemelwa. Monghadi Masilo Mosesanyane o itse masole a ile a fihla a batla e mong wa baholwane ba hae e moholo a batla e monyenyane ya re yeo ha a ntse a tsida moshanyan'a a supa ya batlang halla sepolo bobedi ba lematswa. O re mahlatsipa a lemetse mmeleng
ho kenyelletsa ho robeha ha leoto le leng la lehlatsipa le bileng le kentsweng samente ho tloha seropeng ho fihlella leotong. Moshanyana ya bolelwang o dilemo di 17. Ditabeng tsena radiphatlalatso wa sesole sa Lesotho Captain Sakeng Lekola o itse dipatlisiso tsa mathomo di re mahokela a motse o a ile a tshwara le leng la ona le mo belaella hore o na le sethunya se seng molaong ke ha tla bitsa masole. O re yo mmelellwa o bile a bolela hore ba habo ba ha mosesanyane ba morerong wa ho batla ho mmolaya ka le reng o se a tswile lehlakoreng la bona la dikobo. Ntle ho moo masole a ile a ya lelapeng la mosesanyane ho ya batla mmelellwa e mong ditabeng tsena ya ileng a suptjwa ke ya hlalositsweng e le lehokela. Tsa ho khakhathuoa ha babelellwa ba babedi ditabeng tsena ha e so butswe hantle hore na ho etsahetse eng. Ho tla le ha tshitjanyane teanye. Batjha ba tshwenyehileng ba Lesotho ba re ba ngolletse tonakgolo Mamokete lengolo leo ka lona ba kopang ho fumantshwa tumello ya ho isa lengolo la ditletlebo tsa bona ka la 20 paramenteng kgweding ena. E mong wa batjha bana Kananelo Bolwetse o re lengolo lena ke tshalo morao ya le ba ileng ba le isa paramenteng ka Mmesa monongwaha leo ka lona ballang ka meropotso e kenyelletsang 5,000 tsa maloti tseo maparamente a iphang tsona hara tse ding empa hona le setjhaba se robalang se itsosa. Ho tla le ha Mpinane-Thulo. Molula-setulo wa diphutheho tsa Moafrika nkgono Mamokete Sebatane o re kgweding ena ya Phato ho hola Li-petsoa-majoeng hobane ba tiiseditse mosebetsi o thata o bileng o leng boima ebile e le kgwedi e kgethilweng ke lefats'e e le ya basadi. Nkgono Mamokete o re lehakwe la ditaba la Moafrika thulare ya setjhaba ka setjhaba le jerwe ke bona ebile e se batho ba hlolang ho tsamaisa ditaba ka tsela eo ba ka kgopisang mang kapa mang ba bile ba ntse ba tsheha, mme o re o kgahlwa ke ho bona ba lomahantse meno ho bona hore puo ya Sesotho ya nepahala ka ho thiba ba e fosang. Ho tla le ha lehakwe la ditaba. Mosadi wa ha Mmeta Mokhotlong Mmapotlako Matlakela o re o intshitse sehlabelo sa ho phutha bana ba bararo ba moahisane wa hae ba dilemo di 8, 4 le ya dikgwedi le 10 ya neng a ba siile le mosadi wa motse o ya nang le bokoa ba puo ye morena a itseng a ba siye wa hlekefetswa ka la botshelela le fetileng. Mmapotlako o re bothata bo teng ke hore lelapa la hae le se le hodile hobane o se a dula le bana ba 8 kaofela ha ba kopana le ba hae, mme o itjarisitse mojaro ka lebaka la qenehelo ho bona bana bao a fumaneng ba le tlokotsing nakong ye a neng a ilo ba hlwela ka mora hore ya neng a ba batletswe ka tshepiso ya ho leshwa a ba siye. O re ha ho ba amadima mosadi ba ka thusetsang ka lebaka lena o hlwella qhweng ena ka ha a tsebisitse morena empa o se thuso ye bana ba e fumaneng. O re mosadi yo ha nyalwa mme Mok'hanselara le morena mehala ya bona ha e fumanehe. Ho tla le ha mohlalefi kokoropo. Mookamedi wa sekolo sa mathomo sa Mapholaneng Mokhotlong Majakeng Mathaba o re bananyana ba 60 ba abetswe mesangwana ya boitlhwekiso ke moparamente wa Maringwaneng Monghadi Sehloho Monatsi ka Laboraro lena. Monghadi Monatsi o re o simollotse moo hobane a otletswe teng ka mora boinahano ba se a ka se etsang kgweding ena ya basadi, mme o tlo potoloha dikolo lebatoweng leo la habo. Ho tla le ha mohlalefi kokoropo. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba Moafrika FM diterekeng. Maseru ka Laboraro lena ho bile le batho ba entelang COVID-19 ka hara Maseru, mme motho ka mong o ne a ngodiswa pele a se a boletse ditlhare tse e ka bang wa di sebedisa, a boele a fuwe metsotso e 15 a ntse a dutse ho sheba boemo bo mmele e bo amohelang ka bona. Ba ne ba lla ka hore ba utlwa bohloko methapong ka mora ho enta.
ho tlaleha majara moshweshwe semonkong. Tsela e boetse e buleile dipakeng tsa semonkong le Maseru ka mora ho kwalwa ke lehlwa matsatsi a 4, mme tlhokomediso ke hore ho na le majwe karolong e nngwe ya Thaba-Putswa. Ho tlaleha tshediso sehloho ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la modimo wa sona, empa rona ba Moafrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, ditaba di fella mona, ke boetse ke di phethela ka ho boela ke o phetela bohashana ba tsona. Mok'hanselara wa Majakeng o tshwengwa ke dintwa tsa metse e meraro tse saeng moriting. Mokgatlo wa Lesotho wa dipini o boetse o wele ka phatla. Bana ba neng ba siuwe le mosadi ya nang le bokoa ba puo ba phuthwa ke Mosamaria ha mmeta Mokhotlong. Momamedi, memmente homo sic transit gloria mundi exaltate deo. Re fetela nakong ya motapollo moo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona memmakgauwelo tloue. Amelo Maafrika metsotso e se le 16 pele ho hora ya bobedi. Lebitso la ka ke Mmakgauwelo tloue. Mohaleng kwano ke kena ke sentse ke na le Mema Potlako Matakela ka mane ka Mokhotlong. Mema Potlako ke wa mara hore nya ditaba Maafrika mme. Bana bao ba seng ba le matsohong a hao boemo ba ditaba ke bofe ho ntse ho tshwana fela ehlile ba ntse ba le boikarabellong ba hao? Bana ba le teng hana jwale ba nthusitse haholo ebile ba nkile yana monyenyane bonnete ba ntshile le ba babedi banana a le modi 18 ena a le modi 4 jwale ka nnete mme ba nthusitse ba shasha di-document ba nkile yana monyenyane ba boletse ka hore ba tla nna ba nthuse ka dijo tsa setso ka bano ba teng hore ke bone hore ba ntse ba kgona ho ja letsatsi le letsatsi. O sepolesa ke sona se fihletseng taba tsena le ka nna setjhaba setjhaba. Ho jwalo mme. Jwale o kgotsofetse ke tsela eo o sebeleditsweng ka yona? Ka nnete mme ka ha ne ke batla bophelo ba bana ba bobe tshireletsong e ntle kapa matsong a nepahetseng, ke utlwa ke kgotsofetse haholo ka ha ba nthusitse le ka mohlomong bana ba matsohong ho nna banna ba kgona ho thola boholo ba letsatsi le letsatsi. Ha ka kang ha ke lebella tefo ke lebelletse bophelo ba bana ba hore botsitse ke bone botsitsitse bo le matsong a nepahetseng ka hona mme ke kgotsofetse. Na e hlile ho hlakisitswe hore na dijo e tla ba o tla di fuwa jwang ka ba ka kgwedi ka beke jwang ho tlo sebetswa jwang? Ha ba hlakisa ba nbeditse fela hore ba tla nthusa ka dijo tsa setso ka bana ba babedi ba teng hle. Ha ke tseba le mohlomong bana ba mphoka kapa ka morao ho mona ke tla thola dikholoso tse ding ka nnete. Ha ke tsebe ke la ka kwa ke na le tshepo haholo ha ba nkile yana monyenyane ke la ka nana hore ba ke ba mphoka ba hantle bana ba ntse ba le ka ga sesuse mona se sa batswadi ba kgollang bana jwale ke la ka nana hore ke ka phoqela. O na le lelapa la hao le bana ntate o kgotsofaletse boemo boo? Bonnete ha ke tla ka sepoleseng e se lona sa na le mantswe ka nnete ho jwa ke kgola wa tseba nna tlo hore ntate hantle ha na mamello nako e telele hobane o na le beletse hore mohlomong e kare bana ba ka dula nakwana jwale ha ba sheba ka fumana bana ba latlile ba ka dula nako e telele jwale ke ka hona la qeteletse ha bano ba sa ba le teng ba lekala ka nnete o la nna go dumella tsohle re di entse a le teng hantle nna ke na le bana ba 4. Eya mme e le hore bana bano ha ba le 4+3 ke se ke na le bana ba 7 ka lapeng mohlomong ba ntse ke ba fepa. wena wa sebetsa le ntate wa sebetsa? Ha re sebetse mme. Na lona le teng ka ga sesiu seo? Ka ga sesiu ka mona le teng. Oho mme. Eya. Boemong bona ba ditaba o reng lebaka le entseng hore ebe wena a bonahalang a hlile a nka mojaro ona o hlalositseng hore ke ka lebaka la qenehelo ke hobaneng mofumahadi o kae morena o kae mahokela kae? Hantle mme ho etsa taba tsena di qadile moreneng mokhamotse wa motho ono ke leng ho yena taba tsena
ke mohaisane wa motse bahaisane ba motse ka mantswe a mang ba ile mokana ileng ka mokgongwana wa motse ono re phelang ho ona ha ba fihla ho yena e bele hore ka nnete ba fihlile ba mo tekela ditaba tsa hore ha o se mmangaka e le motswadi wa bana o siile bana bano tlhokotsing le motho a sa tsebeng ho bua jwale ka nnete ebile motho eno wa lla mme nne matlogong ka hlakisetsa hore ditaba tseno e ne se nnete empane he batho ba motsemane ba di beha ka mokgono ba di beileng ka teng ha ke tseke hobane mme wa bana ona a siile bana ba nne motho ono mo kgotsofalletse jwale morena le hana jwale mapolesa ke ba jwetsitse hore o ne o siwe motho a ate ba leka hore mohlomong mme eo a na ntse a ba bue ke mme wa bona a kgutla tse tla sala le bana e be le hore morena hore a ke a dumela ka motho yena eno hobane neneng o tseba bokoa ba hae ke a batla kgutla ho nna ba nkope hore ke sale le bana ba babedi ba tla etsa jwalo hobane o na le bokoa fela na o na mo qobelletse kapa ho no ile ho ba le tumelano ebile ho tshepisana hore na ho tla lefanwa jwang na sa mo qhekella le ntata a dulang le yena ke paki e file hore mangaka e le motswadi wa bana o buile le bona mangaka yena monna wa hao kae ana monna bana ka boraro bana ka bone mo hayo mona haebo o ba bane empa e mong a le siyo fela mme ha re tshepa hore ha e se le mona lekala le tshepisitse wena re tlane re tse tshalo morao ho utlwa hore na e fela lekala le ntse le o thusa bo samarieng bona e sebe jwale la o tentsha nna ke tla le bua nna le nna ke tla dula ntse ke le tsisa ke tla jwetsa ntate kokokopo gona boemo e ntse bo etsala jwang fela e re ke tle ke utlwe ha e le mona lekala le tshepise ho thusa o tlo dula le bana ba ho fihlelaneng nna mma bona o sa etseitswe o sa tetse molaetsa hore hela bana ba se ba setse fela nna bona a tsebe letho fela o tseba ke utlwile nngwe tleso a re o la ka bua Facebook mona a bua le motho a tsela hae motho eno a tsela hae bile a re hae ha sa le mono sona le mathotse mosebetsi ebile ha sa tla mosola fela maobane e ka re bana ba bua le monna bana life a ba jwetsa go thotse mosebetsi motho eno e fono e leng ha ba bua life ke ho letsetsana kapa ke ho a bana ba letsetsana ya mme jwale a ba bolela ka gore le femena a letseditseng motse ena e se go yona o sa tlo tloa pela monga yona o sa tla mo letsetsa moletso gona o sa tla mo fumana kae o thotse mosebetsi kgolo e qeta o kena go o ya mosebetsing fela o mpolela hore mosadi o hana ba amane ho hang ko jwetsa nnete nne mme ha re tshepe hore bana bana ha e le mona wena o ile wa intsha sehlabelo ho ba qenehela jwalo ba matsohong a nepahetseng mme ya nna ke a leba haholo ke le wele na monyenyana wa jwale mabaka a ka na tsa le thuise ke le mosebetsi mme ga leboha ka nnete ke a leba mme mamedi wa Maafrika eo he ke mme Mapotlako matakela ka mane ka Mokhotlong Mok'hanselara le morena wa tseba ha ba fumana le ha ho le jwalo ha re se re tsibiletsa morao tjena hore na di sebeditswe jwang re tswela pele wena mamedi wa Maafrika mamedi wa Maafrika metsotso e robedi pele ho hora ya bobedi mohaleng kwana ke na le ntate Masilo Mosesanyane ke ile ka mane ka Botha-Bothe ntate Mosesanyane ke a omela goreng ya ditaba Maafrika ntate ngwana eo ya ileng a qetella a bolaisitse ba amane le wena sepolo ke ngwana wa lelapa le kapa ke mo amane fela hantle mme wa ka nka re ke ngwana rona mo ke ngwana wa rona ile ha re bona hore bo ga ngwane o eno e montate ke moholwane wa rona le moholwane wa ntate wa hae o re ntate moholo o re ntate wena batswadi ba hae ba kae mme wa hae o Gauteng mme magante ngwe le ngwe ntse re mo reportela yona mme wa ntse le mo tlalehela yona ntse re mo tlalela yona ke ka hona ke yang kopa o se go pompo ya lapeng kwana moreneng bo buetse mme morena mofumadi mo ka nnete taba ena e ba e sebedisang ngwaneno wa ka bo hokela e ba mo sebedisa hampe hakana na re kopa hore ka nnete ya modimo ngwaneno a mpatswe mono ke le motswadi goba ngwaneno a bonnete ne ntse re mo shebile fela mpane ntse re mo tlala re jwale ngwaneno a se re qeteletse re mo sheba fela mme ka ausi ka lebaka le leng la go jwale ha laolei mme ntse re ipotsa re le batho gona motho yo o fapanywa ke batho ba ba tsamayang le bona kapo ke moriana ke boloi o tloana na lelapa la bototane
empa ke ngwana itsamaelang fela a nang le Ntate Masilo eya mona re sebedisa Sesotho fela mme bothotale ha se ntho e re taba e re e sebedisang. jang ke mme wa ka ke tla leka jwalo ka o tseba re se le puonyana a rona e jwalo ke tla leka mme wa ka O ile go ngwana ke ngwana hanang ho kgalemelwa hantle taba e hlileng ana hana ho e kgalemelwa ke efe? motho ena mme wa ka ha o bua ke go ganana le lelapa ke motho a etsang dintho tse mpenyana mothong monana jwale batho bana ke ngwana moshanyana ene ke le ke o leka go bua le ena le a tseba ke le batho ba ha re reng ha ngwana a tsamaile iketse mo maitsamana ka go tsamaya fela ha ba gutla ba re potela ona ngwana o tla mona o le montsa etsang le mona mo a tsamayang ha e monate mme wa Ha ba report ke ha ba tlaleha mme ha ba le reportela ke ha ba le tlalehela eya mme ha ba ka tlalehela gore ngwana o na le sebotso se tjena le se tjena le gaisane ka mono a ke o hle o tjho ntate hore na hantle ba re ho etsala jwang ka ngwana wa tswa mme ngwana ena o tsipotse ntate Mosesanyana mamedi wa Maafrika ntate Mosesanyana ha ke sa mo bona mona ha ke tse hore na ke hobane marangrang a mo behelletse ka thoko kapa ho etsahala jwang ntate Mosesanyane e seng re soka re qeta tjena wena mamedi wa Maafrika ntate Mosesanyane ha re so qete mona ke hona re behang taba ha re hlile ha re soka re kena tabeng ke a lebang khona Mathaba ke ntse ke na ntate Mosesanyane ntate Mosesanyane eya mme a ke hle o tla sepe ke re hlong hore na ke ne ke re mme wa ka ba gaisane ka moo ela ga o kwa tipotse ba ga tipotela nyana ngwana no ha le di re tsa bo teng re sa a ke re ke tla leho ntate wa ka eya mme ya ntate e ka go ho to o na le ona mokgwana o no ga ha tswa mo matsanteng ka meso o a thunya ba isane ba mmona na ona o tuna le thunya ba isane ba ile batho ka morao mo a tla supana ga ngwana a e mong ka sona mme wa ka o nkukwa ke mametse ntate eya mme ke mo tipotso ena na ke be ke re nna ka botho yona mogolwane o ka bo tlile ngwana ka molao a tse go galemela botse empa ka khutla ga batho o ntse ntse antle ka lebaka la go ngwana o ke tsodimo o no tla tloga gore wa motla ebe ka nako nngwe wa mo bolaya o ntse ntse antle mo tswele jwale ga re ke re seditse go tloga go tswa ngwaneng eno gobane ngwane no gantlentle ke ngwana a santse a sa galemeng mme go tsamaya gampe ga ba tsa repotela ka ke gampe ga buisa taba ka mokgwa e leng ka teng o mme wa gae o tlo go tlhoisa ka ausi o na le dipuo tseno tsa ga mogalema ntate o la tlhokagala moseteng a ga mogalema dinthong tseno tsa ya ga jetse gore re mo entse khutsana gobane ntate a keta go tlhokala mpa o ke tsodi ntse mme wa ka ngwanenwa jale ke rekile go bua le ya ga ja o se re tshaba go galema motenwa le ga re ile ka lapeng ka mane ka late re lo mo galemela ntho tsena tsa dietsa o re re shebe na re gatile maoto a maka ya ka habo o re re shebe gona na re founetse mme wa ga re lo motlasela ka re lo motlasela ga kgalengwa lapeng le habo a botsi ba re monna re sa tla ka lapeng ka mono ka gago ga o atla ke maobane ne ba tla ka mono ka lebaka la sefasa ka ne re na le taba ya tšhomisana a se sa ka lapeng pula e nene le ke ga ke a hlaelela ka lapeng ka jeno bane pula e ne le koloi ya ka e kgone ga re tlo bua le bo maitsana ba bulele tsela ka moo ba pota ka mane ka ga mogolwane ka ga bongwanenwa ba re monna re kopa gore o kompo bulela dikgomo tseo o ganne go ya mono a kgutlage ngwanenwa a kgutlage o na hlasetse batho bana ba fitlhile bosiu ka moo ntate Mosesanyane ngwana eo yo buang ka ena o dula gona mo Ha-Pokane o dula gona mo Ha-Pokane mme tse tsa ho thungwa lona le di utlwe kapa le tlalehelwa ke baahisane fela ke tlaletse ke baahisane bonnete nna ke na bonnete bo empa batho ba dulang ba lapeng mona ba ileng batho ga ba mpitsa ke tlile tabeng yona e ba bile ba re ngwana o fihlile a tshwere thepa mofuta ona o nanang a supa ka ngwana e ka ena gona maobane a tswele ka ntle ntho a entseng maobane a nna etse le ka jo ka emelela ka lebala ga ngwane tsa ko bona ke taba tsa neng tseo tsa ga ngwana a na ne le kgodi ya bokae tabang nna le la tlalela maphodisa ke batla go etse ka lebaka la gore ne re so bone nthena bonnete le nna a tapene ke ne ke le sebokile ka ketsetsa ka nako ngwanena ka ga nthena nna ka ya ke e bonagane ke tsa gore motho se ke re moshebe o ntse a tla etsa batho ba bang jalo mme ntse ke re bona maponesa ka nako ngwa fa mo le mazamola ka o le maditse ke go a thibele go tlo le mala lona eya mme o go kopana ka le sethunya moshanyana a je mme ngwaneno go buetse ke motho a ka o tseyang ka dikarabo tse go tshwana ka patlo wa ga ba wa la ka mmotsa ke ga ke tlhoka re ile re thuetse re sa mogaleng ke sethunya sa moetso ofe
ha ke se tsebe nna ke se bone le batho bana ka ba se bone fela ba mo mwana mo founela a nketsa se go tsena ke kgaitsedi ya e re kgaitsedi tsa ka tse tshitela pe mona ba ngwana o fitya tseren pena a supa go dire tsetele tsila ke mama ya ga botse ka ba tsa ngwana o tseren pe bantsa a tlola pata ba la ikela ya tsala ka molebele ka ka betsa o tsima se go betsa ona ga o ngwana no a ke sa ke mmona ka mogwa tsa mankala ka teng o tloketele tsa le mantse mo tsara bola ile mo a botla senya bana ba batho ba re itamela fela o tloa mo o tlo sa wa etongo o tloa mo no tla tswa ena o ntse di tseba hantla o dinne wa hae go thutse na di ba ngwana no ntsa hana neke le di re go tuma bana ha bitsa mona to se tsa bonda te bana bonda te ba mazo o ntsa thulo ha tsa mabana o se o ntang bile tsona di go tse ke di beya ka founung ka mo e re ke utlwana tse mosesanyane jwale hore a tla qetela jwale a bisitse masole e ba holane ba hao ba khakhathuoa e ne le hobane ho no etsa etswa ne le mokgalemella eng ke ntse re ipotsa ona e bo sa ba tsebisa dao se kgalengwe ba le mpane ntse ke batla ho wetsa nnete ya teng wa ka ke taba ya mogolwana ntse ke mmotsitsana gore batho ke na le bona o ga ne ntse le go kela le ene empa ka lebaka la go hanana le mahokela mo tseng mona ka ke tsotse ba di etsang ke ka hona na ba le puwe ba bila ka thola mao ba nna ke tsitsa go tsene mahokela a mang a bua mona gore o khakhathetse ntho gore jwale o bua taba tsa mahokela ba etse taba tsa bona ba lena o tsamaya bua moholwane wa hao yo buang ka ena ne le ho kela o teng haufi le wena mo ke lo ha re kopana go ba le ile ke tsona tsa di tsena ka ke lo go kela lana jwale o monyane di le mo nna ka ke tla talela mogena ke ga ngwana no monyane di le mo ba o sebediswa hampe batho ba lla ba tsa tla kgetine ke na ngwana na ga sa mogalema ga sa kgona mogalema o bua botlhoko ba ndele mosesanyane ke bona ka go utlwana ntshwarele hanyenyane fela ntate wa ka ke fetise papatso ke tle ke khutlele ho wena Amero Maafrika motsotso so le mong ka mora hora ya bobedi re ntse re na ntate Masilo mosesanyane ntate mosesanyane kutlwe ka ha wa nkutlwisisa potso ke hore na e mong wa mahokela wa heno o kae o haufi le wena mo kapa o kae ke ena ntate ina na ga go beile ile a ka ba lona le go kela le ena mpa o kae hona tje ke no nne wa ka la lo bontate ba masole ba tela pe mona ba ka tao fela re ka tswela pele ho bua e ka re ena eo e neng ile le hokela e ka o la ka a belelwa ho ba le sethunya se se molaong o tla ikarabella ka o nna ha ke tsebe jwalo mme wa ka ke ena pela ka mo ke kopa kwa mphena ntate nke ke bue le ntate ke ntate mang ntate ka moho ntate ka moho e ka ga o ile wa ka wa belelwa ho ba le sethunya se se molaong ntate ga o so ka o tshwarwa ka pelaello ntate o re ne qala ho etsahala e le go hola ka etsahala o belello ho ba le sethunya se se molaong hola ka hwa etsahala o belaelwe ho ba le sethunya se se molaong tate mosesanyane o re e qala ho etsahala o re ha o se utlwe e re ke tle ke utlwe o le hokela jwale ya ba o tlohelelang ya ba o tlohella hobaneng o re o no le hokela ya ba o tlohella hobaneng jwalo ka ere o be le nna ke ne ntse ke le teng empa ene go sinde ntse ke ya jalo ka motho e mongwe le mongwe a tlatse ya go ya legosing bathong empa ka lebaka leno ke qeteletse ke sa tshone go bona ha e le mona se ke qeteletse ke tswelletse ka tsela eno e jalo bona ba ka na go ba ntse ke tsile malebana le bona batho ba bang ba kgethuwe ke mang bana ba sa kgethwa ke bona batho ba motse bana ba kgethuwe ke bona tsholo hobane ba ne ma o etsetsa potso eo ya hore na o so tlweletse hobane ha ke tsebe nna ya ka ntse ke go motsana le ba bana ha ke tsebe ha ke na o sa batho ba ba
e ne le kgale le montsha pelo tsa kgala ke o tla fa bukuku e nngwe e be nngwe jale nna o na ba kgotsofala le go tloga ka nako eno ke tswe batho ba ileng kgale ba tswile le ne ke na le bona ba sa ba tswile e be le nna ba ntse ba belaela gore ntse ke le teng nna ke tswile le nna ke a ipotsa fela mo o ne o ntshitse o so kgetho batho ba bang ba o neng o kgetho le bona ba ne ba ntse ba le teng ngade mosesanyana ba o le neng le kgethuwe ha mmoho ba ne ba ntse ba le teng kapa ho ne ho kgethwa wena fela ho ntshitse wena fela abayo ke tiene ne ke na le yona ha e sa le ya ntate tsholo go bilela go hobaneng ho ifile hona le pelaelo ya sethunya ho yena mo ka lebaka la hore batho ba ke mahokela fela jwale ba sebedisa batho hantle jwalo ka eno go tla ya mokgotsing ha ke le mokgotsing e ba ka nako nngwe le mokgotsing o tla be o bona gore go shapuwa motho wa shapuwa shapela mabaka o kgonne motho ena o ka itlosa ya mokeneng ha a fitla mokeneng e be le go wa shapuwa ha o a bua gore motho ena o shapuwa ebile ha hane taba tsa hae e be le gore go thwe a tsamaya wena o qeteletse o tlo re sitisa ha o ke tlo re sitisa e le gore motho eo a e le go wa shapuwa e le gore nna a ke a tlameha go fela le kgonne gore le ntlosa le ke tse mokgotsing e le gore ne le ke tlo shelela lona mo ka ntho tse le di etsang na mogana o no ye o motlalehele taba eo kapa le ona mapolesa e etsahetse ka makgetlo a makae motho o la qetella fumana se molato eo e bonagana e ne ba bonagala ba mo khakhatha ba batla ho fetisetsa ho fetela pele kapa ba batla ho sebedisa ka tsela e leng hore ka nako motho ha tlameha a sebetse ka teng hobane ha e le mokgosi le mokgosi e ba ka sebetsa mmoho jwalo ka ha ke la ka ba ruta le bona hore ke be ba sebetsa mmoho hobane nna le lona ga go utlwane ka maikutlo ke la ka motho ha a tshwere e leng ka nako motho ena o tshwere ebile a hanetsia ba santse a le mobedi e be le go tla o tswa hlekefetse ka mokgwa o e leng le wena o a bona motho ena a hane ke be ke a botsa wena motho eo taba tsa hae le mo lona le dinka le di isa kwana tjenana ga bana batswadi ba bona batho ba na le bona motho eo ya lelapa la bo batho ba lebong ba ka a kgona motho ena o tlotse motho eo ha e ka dikamanong ke mabe e le gore ka nako nngwe o ka etsala go le ka bua le ena ba ka ae kamano ditlotse ke ke nagana lona le bona ka letla di sebetsa hantle ntho tse le di sebetsang nnete ka mo mme tshele boemong bona ba ditaba wena o ya lemetseng ho kae o lemetse ho kae o lemetse seropeng wena o no entse eng ngwane wa kgaitsedi ya hao eo ya dilemo di 17 ya le reng hana kgalemela motho ena eno mme hantle motho eno la ka ya ke kana go ntse ke go tse mo lapeng ha ke fitla ne ke la ka a tla bulela dikomo na le motho ya nteng ka mo ke ka mana o se ha fitla mona ha fitla ke hlaile ka ntle ke nana ke o tlile go tla bulela dikomo ke a supa bolela hore hlaella mona ntate o ntse llata ka e suka mo lo llata ka e suka mo re bona khari ya ba tsa ba bua le yena ba gana ke nga o ga ngwana wa hlaelle mo a beteletsa a bolela hore ha ke lwane le lona nna ke lwana le bo ba ngwana ke re ke utlwe ke yena yelwa o yena yelwa ana o hlaisetsa sethunya ditaba tse ha o ka di tlalehela sepolesa le morena wa baneng a tseba jalo ka eno go tsana go nngwe jalo ka le ke sa le bona go kgotsa bomme ba ba kantle la ka beteletse ke ka tšha ke go shebeta ba ngwaneno hantle e le gore wena ga wa se bona oho ntate ntate ke a leboga mamedi wa Maafrika ntate ka moha o rena ha se bona sethunya ke lebaka lena taba ena a sa ka ngaita le ha sepoleseng mamedi wa Maafrika re ke tle ke potele ke la ntate le kola e ka ba mo ho tla etsala jwang na ka ba ho tla etsala jwang mo wena mamedi wa Maafrika ha e ka ditaba di batla ho itaola tje taba di batla ho itaola di iketsetse ka mo di ratang ka teng ho ja e le nna ya ntseng a di tsamaisa mona wena mamedi wa Afrika
Hamelo Maafrika metsotso e 10 le motso le mong ka mora hora ya bobedi mohaleng kwana rena le Captain Sakeng le kola re ntse re le ka mane ka Ha-Pokane Botha-Bothe ntate le kola mme matlou ke wa mola horeng ya ditaba Maafrika ntate a mme ke le bua haholo na e ka ba o sona le tsa morao hore na hona tjena ha re ntse re bua le bontate mosesanyane go utlwa hore sesole se se le teng lapeng mane na motho ya belaelwang ine le lehokela ya belaelwa ho ba le sethunya se se molaong se qeteletse se fumanwa ho yena ke ne ke kopa mme ke hlakise tjena ipapisitse le ka tsela eo ditaba di leng tsa balwa ka yona ile ke ne ke re ke hlalose hore ka Mantaha ditlaleho tsa mathomo tseo sia se nang tsona ke hore ka Mantaha hona ho ile wa fihla molaetsa ofising ya sesole moo o tswang ho Mahokela a Ha-Pokane. Mahokela a Ha-Pokane a ne a hlalosa hore e mong wa Mahokela a bona ba mo belaela hore e sebe o na le sethunya mme jwale ba batla ho taba eo e tle e hlake sesole se ke siye moo baneng ba mo bolokile hona teng mme ditho tseo tsa sesole ya di fihla moo tsa mo botsa dipotso tseo di ileng tsa lebisa hore ho na le ba bang ba amane le yena ba e leng hore ba ne ntse ba kgema mmoho ditabeng tse amanang le ditaba tsena tsa dihlopha tsa dikobo bao e leng hore go bonahala jwale ka ha se a tswile dihlopha tseo tsa bona ba se ba phedisa ka tsela e batlang e se yona ba mo tshepisa lefu a bontsha hore ke ona le ona Mahokela ona ao a ile ba a bontsha le ona hore a na le taba eo a ikutlwileng e tshwanang e hlileng ya rabang sello sena sa yena monna ena wa lehokela eo bona ba reng ba mbelella o na le sethunya mme e le hore taba tsena di bona le di ka sebetsana ka lona tsatsi leo di kopangwe kaofela ditho tseo tsa sesole di ile tsa leba moo habo bao ba bang kapa ha bona moo e ileng ya ha ba fihla teng ba fihla ha ba ne se ba fuwe mabitso a bona ha ba kena ka moo ba ile ba botsa ka mabitso ao bao ba neng ba le ka moo ebe ba shebana fela qetellong ba ka mabitso a yona ha yo jwale enwa wa lehokela ba ne ntse ba mmeile ka ntle ile baya ba tla le yena hore re supile batho ba buang ba buang ka mabitso a bona a ba supa ke bana mme e mong a ba baleha ya ba ho sala bao ba bang ba ile ba botswa dipotso tseo ba di botsitsweng ke a kgona jwalo ka kile ka tshoka ke tla utlwa ditaba tse ding ha ho so ho na le ho so mo ile pele jwalo ka ha o so tshuto le kapa le yena e mong wa bontate mo sa tshuto ditho tsa sesole teng moo e le hore ho na le taba tse ngata tse tla di hlaka ka morao mona ho ileng wa ba hona na ke o feng empa tsa mathomo tseo ke ya tsona ke tsona tsena tseo ko fang tsona ntate lekola ha re tshepe hore ditaba tsena ho tla hlahella hobane mona rona re utlwile tlhaloso ebile hore moshanyana ke yena ya ileng a supa bo bana ba amane le yena wena o re lehokela empa re tla utlwa ntate hore na ditaba tsena di tla qetella di sebetsahetse jwang re dumelang ya ka fatane di tla bala di hlahella jwalo ka ha masole a ntse a le mono hona jwale a je e hlakile hore lehokela leo le belaelwang ke yena eo ke belaela hore ke yena ngwana bona lehokela le ke le lo ba supa ke yena eno ngwana bona jwalo ka so ke ba amane ya ntate ntate re tla utlwa hore na e fela sethunya se qeteletse se fumanwa na fela e re ke tle ke utlwa ntate lekola ha ke nnete e santsane e le ditlhaloso ya mathomo nna ha ho na le pelaelo ya hore hela motho a itseng o na le sethunya nna ho khakhathuoa ho ka ba teng kapa ho lokela ho batlwe ditaba ka tsela e itseng jwalo ka dishilo mme ba tlo re ke ra ha be se re ya e wa gata ka tsela ke re ke yone ntse ke re
ha ke na dintlha tsa yona ka go botswa go gona dipotso tseo ba fitileng tsa tsona e le gore ka se ke fumane dintlha tse hlakileng ke be ke hlalosa gona go etsetseng nako se mmeraka ntate ke a utlwa ntate ke a leboha ke a leboha mme Mamedi wa Maafrika ya ho ya ke Captain Sakeng Lekola re tla utlwa hore na ha ile mona ho ile batho ba itatola hore hela gona ha re ba tsebe ya ba e mongwe a supa jwale ho ile ho tla jwang hore ebe motho e mong kapa batho ba ba maketeletse ba lemala hona ha eba ho ile ho ba le pelaelo ya hore batho bana le dithunya ebe ho etsahetse le hore jwale taba e qetelle batho ba se ba khakhathwa Mamedi wa Maafrika metsotso e 19 ka mora hora ya bobedi mohaleng kwano ke na le nkgono Mamokete Sebatane nkgono Mamokete nna gawe ke kopa re qale ka yena nkgono le hoja ke ne ke sa ka o rerisa motho ya nang le bokoa fela ntse a tseba ho iketsetsa ha ba dumellane le motho a mo fa mosebetsi o a hlekefetswa kapa o ka reng nkgono ke re bua ka taba ya ka mola ka Mokhotlong ka nnete ha eba motho a na le bokoa fela a le boemong ba ho sebetsa e hlile re kgothaletsa hore a fuwe mosebetsi a sebetse ha yena a utlwa hore a ka etsa mosebetsi ha hona tlhekefetso ke ha eba o mo qobella ho etsa mosebetsi a bile a ntse a sitwa mohlomong ka baka la bokoa ba hae nkgono o buang ka ena ebile ke a utlwa motho o na le bokoa ba puo jwale ha ke re ha eba o na le bokoa ba puo ebe ditho tsohle tsa etsang mmeleng di ntse di sebetsa a tshwara a tsamaya a tseba ho sebetsa ha ke bone tlhekefetso ya mofuta ofe kapa ofe ha yena a na o batla mosebetsi ono ntle le ha eba ona o kobeletse ha o kobeletse teng o na hlekefetso hobane ha ke re memakgwela ka nako go ba ena ke sehole o matla hampe e reng a etse jeng nkgono fela hore na ditaba tsena di sebetsa jwang empa ha yena a ithaopela mosebetsi a dile a o batla wa hopola ene le bua ka na phuthaletsong moo a buelellwa ke e mong nkgono mosebetsi ke hona o bontsha hore ha hona tlhekefetso ha fela yena a batla mosebetsi mme ene le bua ka ena o na bolela go ka nnete o kopa go sebetsa empe le taba ya a o kopa wa ho hlapa hobane ha a sa sebetsa ka tlung o sitwa go qoqa le motho ya a mo thusa jwale empa ho hlatsweng ha ana bothata hobane o tla hlapa fela etse mosebetsi a fumedinyana ba bue ka matsoe le diphetho a kgutshwanyana ha kenwa o botse batho bane ba re mo a hlekisetswa gona ke wane yena a na sa batle mosebetsi ona mofumahadi re itse ka re repota ka nqena o hlile o hana ho atamela ho rona ne re batla ho utlwa hobane ha ke ile ka utlwa ha e balwa le nna e mmakatsa hore na hobaneng ha ba ka wa hlekisetswa ha eba a batla mosebetsi ntle le ha eba ona a sa o batle hobane ka nako e nngwe jwalo ka ha ke tjho motho e mong hore ena ke sekgola e bila ka mo fa tjhelete e nyane kapa le ngwe le fa ba mo lefe jwale ha ke tsebe hore na ebe ena ho na le motho a ka o fumanela yona hantle hona ho ne ho etsahala jwang a nkgono re tla e sala morao re bile re ntse re shebile dinthwana tse fapakaneng ho yona mono hore na bana ba ba hodisang a ke go lokela ba qoqise jwale hore na ebe tabe ne ke sebame empa he re tle re feteng nkgono hoba ha se yona re neng re hlile go memetse yona re le lehakola ditaba ke le bona mme wa gawe ditaba tsena tse seng di badilwe ke batla di bua ko wena ka mantswe a gago e ka nna ba hona le mo lehakola ditaba e bang hala o toloka hantle a ke o hle o tjho nkgono hore na o reng kgweding ena ya basadi a ke e hle e bue ko wena ka leleme la ha nkgono ke le bona magaule kgweding ena ya mosadi wa Moafrika phuthalatso ya Moafrika e le sonolo haholo hobane e na le basadi ba bararo ba matla bao ke ba bitsang Li-petsoa-majoeng ba hlahileng ka kgwedi yona ena mme ke na le tumelo ya hore batho ba hlahileng ka kgwedi ena mohlomong ba batla ba tshwana le bana batho bana bao ke buang ka bona ke ba bitsa Li-petsoa-majoeng hobane ha o thwe motho ke Li-petsoa-majoeng o bolela hore a ka sebetsa maemong afe kapa afe a sa empa maemo a nepahetseng a sa belaele a etsa mosebetsi hantle jwale se akaretsang ka
batho bana ba buang ka bona ke bomme ba bagago le ntidi eno a le mong. Bonne bana seo ba akaretsang ka sona mmoho le ntidi wa bona ke hobane ba na le hlompho le boikokobetso ka dinako tsohle, e leng dibetsa tse kgolo mosebetsing wa motho. Jwale ha re sheba ka bomong fela re ka re Mama Matebele ha re hloke le ho ya hole, re tseba hantle hore mmino wa bodumedi o fihletse maemo a wa fihletseng ka hara phutselatso ena ka matla a Mama Matebele Mokonehi. Re ye ho Mama Kgaoyalo-Tlouwe. Mama Kgaoyalo-Tlouwe ke mosadi wa boikokobetso wa Mokreste eo ha a bua ditaba a tlisang ka hanong, ha a tsilatsile, ha o mo tlose tabeng hobane o re ho tjena yena ka boyena o tseba taba tse nepahetseng le tse sa nepahalang, mme o tseba ho di kgetholla. Ka lebaka lena Moafrika e na le mme wa bohlokwa ka lehakweng la ditaba ya ka tlisang ditaba a di tsamaisa ka tsela e nepahetseng, a sa oke seswa ka makgapha. Re tle ho Nkgono Mathaba ho latela dilemo tse a seng a di sebeditse Moafrika, ena re re ke mohlwa khakhathuoa e tseba ka hara seyalemoya sena, hobane ka nako e telele ya e dutseng o no ka nahana hore o tla ngala a etseng ho bontsha hore batho ba Botha-Bothe ha ona le ya mong wa bona e kile ga o ba boima ya ba wa tsamaya. Nkgono Mathaba o ntse a dutse hare Moafrika dilemo di 18, mme sena se bontsha manello eo a nang le yona, hobane mosebetsing ha se o bolela hore nako ena kaofela ho monate, ho ntsona le mathata a motho a ba kopanang le ona, mme ha a kopana le bothata ha re jwale ke a tsamaya, mme mamello ya hae ke yona e entseng hore ebe o ntse a dutse ka hara phutsalatso ena. Mme ke nka phutsalatso ena e le lehlohonolo haholo ho ba le basadi ba kang Nkgono Mathaba ba dumelang Modimo ka tsela e kgethehileng. Ke hopotse ha o no mo bidela sefela sa hae se reng Modana dithuso tsa hao ha ke di hopola tsohle ke bo mosa o mohao o di tsamaisitse hantle. Ke sefela seo ke se bimelang batho bana. Jwale nkidi ya bona yona ha ke sa bua ka yona hobane yena e se le wa ba fokolang ba qadileng le seyalemoya sena, empa o ntse a le teng. Ena ka kakaretso e bontsha hore na batho bana ba hlahileng ka kgwedi ena na mamello le sebete sa bona se se kae, na ke batho ba ka itellang mosebetsi ha kae, ba sa natse maemo a thata a ba sebetsang ka hara ona. Ha ba le jwalo, haeba yena ntidi eno ya Francis Ntloki o teng ka hara seyalemoya sena, ha e sale re qala le yena ka hare ho sona, mmino ona le dibini tse ngata di thusitswe ke yena tse keneng ka hara seyalemoya sena, le ka ho qapa le ka ho bina di thusitswe ke yena, e leng ho bolela hore ka nnete mona Moafrika ehlile re tshwere dikwakwariri tse kayang ha re bilaele re ka le isa hohle mo re batlang ra tseba hore mosebetsi o tla etswa mme makgauhelo. Mme e ratang ka ho fetisisa ka hare ho Moafrika mona lehakweng la ditaba ke taba ya ho boulela puo ya Sesotho. Ke kopa mme makgauhelo ke utlwe wena le Nkgono Mathaba le ba bang le thiba le sa tswa thiba le Ntate Rampaleng le ba bang kaofela, jwale ke a le kgothatsa, ke kopa hore le tiise hobane puo ena ke ya rona, motho e mong le mong o lokela ho ikgantsha ka puo ya hae, ke yona fela e ka o kgethollang ka hara matjhaba puo ena. O ke wa tseba hore e ka etsa jwalo, empa e ka etsa jwalo o tla bo le ka hara batho ba sa bueng Sesotho, empa e tla o kgetholla hobane ba tla re eno ke Mosotho, mme ba tla tseba hore na ba lokela ho sebeletsa jwang. Jwale ke se ke re le kgothaletse, le nna ke a kgothaletsa basebetsi mmoho ba bang ba ntse ba saletse morao hobane pina le ha re re thare ke be re nke le hong kaofela, ba bang ba ntse ba salle morao, ba bang ba ntse ba saletse morao. Ha re ke ba kgothatse le ba kgaumelo re re ha re a puo ya Sesotho. Nkgono Mamokete ke lebohile haholo. Mme Mama Matebele o ne a le kgweding ya 4 ke yena ya ileng a tla a simolla, empa le hakola ditaba le
lakaditse hore le yena a kenelle mono kgoding ena ya basadi ba Maafrika re ntse re keteka nkgono ka nnete re a leboha mamelo Maafrika o ya utlwa ka mehla ntse re re o re tshaba nkgono wa Mokete phafa a ka nnete ka jeno re motlotlong nkgono hore o ke o go bolelle ka bohlokwa bo re ntseng re bo etsa le gona ka nnete re ntse re le batho re ntse re batla hore ho ke ho bue ha re ntse hantle ha le ntse hantle ile le santse le teng a tlo se ra bua mo batho ba seng ba le siyo go jwalo nkgono ya mme Makgabelaka le nna ke a itebohela hore ke fuwe sebaka sa hore nke ke bue ka di-petsoa-majoeng tsena tsa Moafrika tse hlahileng ka kgwedi ena ya Phato le yane a hlahileng ka kgwedi yane ya Bone. nkgono Mamokete re lebile haholo ka moso le ka moso Ke a leboha mme mamelo Maafrika yo he ke modulasetulo wa diphetoho tsa Moafrika ke ha ke tswa ka monyako wena mamedi wa Maafrika ka nnete re a leboha